Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv hnub qub tsaus ntuj muaj sij hawm kuv yuav rov qab tuaj tham dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau noog koom kev lom zem dua. Hnub no kuv yuav tuaj tham txog ob niam txiv pov thawj uas niag txiv nws mus yos khoom hav zoov coj los muag nws tau poob zoo os. Mas ob niam txiv ntawd mas niag txiv lub npe hu Tas Thoos, niag poj niam lub npe hu Phaj Yoos os. Ces ob tug twb mus yos yos khoom hav zoov muaj tau kaum tawm xyoo ntawd, ces ob tug twb laus laus lawm, ces niag poj niam twb tsis mus yos. Ces nws thiaj los thov dab hav zoov dab tsoob tej tag, ces nws nyob nyob twb kwv yees li 2 moos tsaus ntuj ntawd, ces nws thiaj pom ib tug yawg laus laus nws los tom ncauj ke tod los. Ces Tas Thoos thiaj nug niag yawg laus laus ntawd tias, Tij laug, koj poob zoo thiab los? No ces niag yawg laus laus ntawd kuj tsis teb thiab os. Ces niag yawg laus laus ntawd thiaj nug Tas Thoos tias, Koj li dej tag los? Ces Tas Thoos tias, Kuv li dej tag, thov txim os, tsis tau faib rau koj haus os. Ces niag yawg laus ntawd tias, Tsis ua cas, muab pluag taub dej rau kuv coj mus cug dej. No ces Tas Thoos thiaj muab Tas Thoos lub nyuj pluag taub dej rau niag yawg laus laus nws coj mus cug dej lawm. Es nws nyuam qhuav mus ke ib pliag xwb, tiam sis pom nws rov qab tshwm los lawm. Ces Tas Thoos thiaj nug tias, Tij laug, cas koj mus sai kawg? No ces nws saib ntawm niag yawg laus ntawd tes na, cug tau ib co dej los thiab, thiab os tseem de tau peb lub txiv txhais los. Ces Tas Thoos thiaj nug niag yawg laus laus ntawd tias, Tij laug, tsaus ntuj kiag no cas koj pom kev mus de os txiv txhais mas? Niag yawg laus laus ntawd kuj tsis teb. Ces niag yawg laus laus ntawd thiaj rov qab nug Tas Thoos tias, Muab koj cov luam yeeb uas hauv koj lub kab pom rau kuv haus me ntsis hos. No ces Tas Thoos thiaj muab Tas Thoos li luam yeeb rau niag yawg ntawd haus, ces ob tug sib tham sib tham ib nyuag pliag ces ob tug kuj pheeb ntawm hauv paus ntoo ces ob tug kuj tsaug zog lawm os. Ces tag kis ntawd ces Tas Thoos rov qab sawv los nrhiav hauv kev mus tsev. Nws nrhiav ib tav su tsis pom hauv kev mus tsev, ces hnub ntawd ces nws niag poj niam twb hais kwv tij tuaj nrhiav nws os. Ces nws twb pom lawv tuaj nram ncauj ke los nws hu li cas los thooj lawv pheej tsis hnov li. Nws mus nram lawv los pheej mus tsis txog lawv li. Ces nws nrhiav hauv kev tawm ntawd ib hnub, ces rov qab tsaus ntuj li uas 8 moos txog 9 moos tsaus ntuj ntawd, ces Tas Thoos rov qab los rauv taws, Tas Thoos rov qab nyob nyob ntawd na, es cas rov qab pom niag yawg laus laus ntawd los tom ncauj ke los, nws nqa tau ib tau tsis tsawg ces nws los txog ntawd nws thiaj rov qab nug Tas Thoos tias, Es koj puas tshaib plab na? Ces Tas Thoos tias, Ub, tshaib plab kawg, ib hnub no tshaib plab tshaj os. Ces koj puas noj? Ces nws muab tau tsis tsawg ntawd rau Tas Thoos, ces Tas Thoos noj tau tsis tsawg ntawd tag, Tas Thoos rov qab nug niag yawg laus laus ntawd tias, Koj tuaj poob zoo no, koj poj niam me nyuam lawv tsis txhawj os? Ces niag yawg laus ntawd thiaj hais rau Tas Thoos tias, Kuv yeej ib txwm nyob qhov no ib leeg ntev los lawm os. Kuv mas kuv poj niam txhawj kuv kawg, kuv poj niam twb coj kwv tij tuaj nrhiav nrhiav kuv, tiam sis kuv hu lawv tsis hnov thiab kuv mus xyov cas tsis txog lawv li as. Ces niag yawg laus ntawd thiaj hais rau Tas Thoos tias, Koj yog ib leeg neeg zoo, tag kis mas lawv tuaj nrhiav pom koj mas koj yuav tau mus tsev los. Hais tas ntawd ces Tas Thoos kuj qaug cev pw os. Ces nws kuj los pw ntawm Tas Thoos ib sab ntawd, ces tag kis sawv ntxov Tas Thoos sawv los ces niag yawg ntawd twb ploj lawm. Ces thaum tag kis sawv ntxov ntawd ces cov kwv tij thiab Tas Thoos poj niam lawv thiaj tuaj nrhiav pom Tas Thoos nyob hauv ib lub kwj ha. Ces zaj xwm txheej no yog ib zaj xwm txheej uas yog mus yos hav zoov dab muab zais. Nej noog tas yog nej nyiam no los kuj pab nias lub pob subscribe thiab lub pob tiv tas rau kuv thiab. Lwm niaj lwm zaug yog muaj no los kuv mam rov qab muab coj los tham rau peb sawv daws tau noog koom kev lom zem dua.